gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Tata Badong, addan trabaho nila kay ko. Ay adan, ay kit nasaya ta, tapno saanin nga istambay. Siya kitag birbiro kak ititrabaho kay. Kat mapankagdamag ko ni Kapitan barang adapay bakante. Tanil na kay ko, inala na adagos. Anya ti trabaho na aya. Para silaw iti street lights. Adda kasta trabaho. Adda! Ni Kapitan tinangtad iti dayta trabaho kanila kay ko. Para silaw lang, taramidin na. Wen kano nagado nga street lights apasilawin na. Ay, amangan no dapay bakantay. Nagdamagak ni Kapitan. No adda maitad na trabaho kanyak. Kita mong tisongbat na. Uray si kaya kayat mo matag trabaho dito barangay. Una tata, barang addan to maitad na kanyak. Ay, unaan ka na. Mapanakaw na iti barangay hall. Parinteng! Adda ka? Paray! Ayaw mo nagkatadak dito. Ay, kunak ano awang ka paray. Saan na masapol nga agtok-tok ka ditari daw ti barangay hall. Ta, ada kami nga opisyal. Sigurad wag lang nga adda ka. Kanya ti masapol ba? Ibagam ta da papanak. Agaplayak mamit iti trabaho paray. Ay awan bakanti. Inig kami ti trabaho dagiti daduma. Siya ka kumparim saan? Na, tagimon kan saman ako nakaon. Ay, sana mabalin na paray. Ikanak mo iti trabaho ka. Anya ngay nga rin ti maitid kukin ka. Nagado dita. Ay, saan ka pumanaw dito isang wanang paray. No saan na ngay kaniti trabaho. Mabit lang tagpanunutak no anya ti itid kukin ka. Ay, partakam tagpanunot paray. Ay, di nakapuraan. Diyak makapanunot na saya at no apuraan na. Uwin ata ka sa pula gayam iti trabaho paray. Ay! Adan na panunod ko pare. Sikati para iwaragawag no ada maangay a meeting ti barangay. Ha? Ayun na. Kayat ko paray. Naglaka at trabaho. Mangrugi ka adagos ta adakit meeting inton umay alawas. Kayat mo ka di nga iwaragawag kan. Rugya mo na. Ayun na paray. Ang manungay ti sweldo gayam. Agtrabaho ko pa yung umuna. Pagsaritaan tanto na ita sweldo. Ano di ipukpukaw ni Tata Badong? Ada ayamal. Ada ka no meeting dita barangay hall? Ay, wala. Ada ngagpaisaw. Awam mo tagdengdeng kan kwan. Labas-labasan da lang. May... Pay nga ipukpukaw na. Tsaka mo nga kagawad. Amangan no binagaan ni Kapitan nga ipukkaw na. Sapay ko maata. Ado ti umay makimiting. Amumatan kagawad. Busy aka na yon dagiti kabarangayan tayaw. Umay kayo mat makimiting Ay, makita kagawad. Ay, makabanog magayam tagbali na para ipukkaw maray. Mas daawak akin ka, Kabadong. Nagkunangamin nga agpukaw ka. Apay, saan mo pa'y nga amaw? Hati anya. Intid kanya ni para inting at trabaho na ito para ipukkaw. Ay, Day. Ay, jak man amo day ta. Siyak ti para ipukkaw no da maangay a meeting dito'y barangay. Ay, nagrigat mat daytan at trabahom, Kabadong. Nalakalaang makidi maray. Sige, panawang ka pa dito'y tersinam. Tamapanak man pa dito da dumapurok nga gipukkaw. Enteng, apay nga agipukpukaw ni Pari Badong ijerwar. Sugayam tinted ko at trabaho na. Saan nga tang agpaparaw iti kapupukkaw na? Bayam ta iso ti kinayat na. Sapay sursuran nan sa amin asuli ti barangay. Rumbang lang tapno ado ti makimiting. Kahit manungay ti ititid mo asweldo na. Depende no ado ti mapan makimiting kabarangayan. Kahit no basit ti mapangay. Kadi basit ma ti sweldo na. Ay, kat no nagregat ti agipukkaw di ta kalsada. Sapay nagbara ti tsimpaw. Agawid ka din, Tata Badong. Ay, wala. Nabanuga ka nagipukpukaw. Ay, narigat na talaga day tangar aramidam, Tata Badong. Sa nabali at damot sweldaw. Oh,
Sweldoan na ka ni Kapitan, para pukkaw? Apay, si kalang ay ati ada trabaho na. Kayat mo asawan, trabahom dayta. Ang mga nudakdakkel pa iti sweldo, gamsi ka. Dayta la kuman tintad ni Kapitan na trabaho. Sa nabalay, tadayo ang nalaklaka da trabaho. Para isilaw ka lang may iti street lights. Iso nga rod anaglawag iti rabi dito'y barangay. Taad na para sindi iti silaw. Ay kitwain, kita man, uray marabyan ang agawid. Nalawag lata ang makita ti dalan. Bakit? Apay ni tata ba daw? Kasla saan mo't ama kasaon? Nagpaparaw siguro na. Gapo iti kapupukkaw na iti maangay a meeting dita barangay hall. Mapanta ka di makimiting? Ay na, mabisinan ka lang ijay. Apay, awan merienda? Apay, adaya inwaragawag ni Tata Badong nga da merienda. Awan mo't nangagkaw. Ay, di mo sayangan ti oras ken panawin mo ang panagdingag. Saan nga rudain? Mapanak laangan ni bangkag. Ay, nasaysayat pay. Pambarak ti mapan makimiting no awan mo't merienda. Nay, apay bimangon ka na inteng. Damiting mo di barangay hall ita. Nagsapa pa'y laang. Ay, apay di mo manggag. Diag tartaraw ka man ako. Umuna pa'y laang at taraok na dayjay. Naska na siyakti ka sa sapaan asumangpait. Ay, ingka man kidi agluton. Na, kat no nakasapsapa pa'y laang. Intayon makimiting iji barangay hall. Mapan kami di bangkag kagawad. Apay, di yun nangag-aya di inwaragawag ni Kabadong. Nangag may kagawad. Ngam awan mo't nangag mi nga imbaga na nga da merienda. Kat gaputawan merienda, saan kayo namapan? Ay, narigat ti mabisinan kagawad. Kat mabiit lang mo di meeting. Mapan kami no adda ipamerinda da di barangay hall. Kagawad ko anang. Duwata lang mo't nga agururay di tayo. Wen nga rod, Kapitan. Ay, Kanya ti orasan. Awan pa'y lang, dagiti ka barangayan tayaw. inaramid nga tani pare badong di trabaho na. Kano impukpukaw na nga da meeting. Apay nga ron nga awan ti umay. Ay paray, mangrugi ka din ti meeting. Kasano kumamang rugi kat awan pa'y mat ti tattaaw, paray? Itay kami pa'y nga agururay dito, ikan ni Kapitan. Apay nga ta, kit inwaragawag ko mga damaangay a meeting. Impukaw ko pa'y paray. Uray ijay kaadaywan apasay ti barangay kabildatan. Awan mo ila umayon. Sa pa'y umay ko pa'y kumaalaan di tangdan ko ang nagipukpukaw. Anya, tangdan mo? Kitwin paray. Agasam ngay day ta nagmalmalama ang nagipukpukaw iti manungal daw. Kapitan, manungay ti itid mo atangdan ni Kabadong. Ay kwa, panunutik pa'y. Saan ka ngagpanunot paray? Sa pa'y nagbayag ka ngagpanunot. Kasano atang danan ka pare kat awan mo't umay makimiting? Kaya't mo asawan no awan umay makimiting awan tangdan ka. Awan at talaga. Ay, sa pa'y uray la si makit ti karabukob ko ang nagipukpukaw. Ti kaya't asawan ni Kapitan. No kasano ti kaado ti umay, isuma ti kaado ti tangdan mo. Ay, kasta paray. Una. Alangan mo't atang danan da ka noon taaw. Kasta gayam. Ewan. Kasta nga agpaisaw. Ipuspon nyo da ito'y amiting tabaliwak ta agayam paray. Agipukaw ka manan. Ay, kitwin na. Sige. Inton sumaruno alawas ti meeting tayo. Sabadon to. Tapno sigurado nga ado ti umay. Kan Kabadong, naskan asiguradwam nga ado ti umay. Siguradwak da ita, maray. Ewan nga agpaisaw pare. Tapno sigurado nga agswildo ka. Kasta gayam ti kayat yu Nagsweldo kan, Tata Badong? Ay, saan pa'y nga raw? Siyakat nagsweldo akon. Ay, imbagman. Iso nga ag-date kami kanila kay ko. Ag-date kami mo't kumakinituyang ko. Ay, mayat ko mga ag-date kayo mat kaninana tuyang. Tanay, nakabanikas man ni nana tuyang ijeri daw yaw. Napudot yung ulo na. Tawan man ti igatang na iti sidain men. Apay ngamin asaan ka pa'y nagsweldo, Tata Badong?
Saan matgayam ang natuloy ti meeting yu idi kalmad, Mare? Kasanaw kahitawa mo imay. Ay, talaga ngamin anagrigat nga ayaban dagiti kabaranggayan tayo. No kakasta a meeting. Amin nakabaranggayan. At maangay a meeting iti barangay hall inton Sabadaw. Agipukpukaw manan ni Kabadong. Maawis kayo amin, tada merienda. At damot gayam merienda, Mare. Ni, awan mo't nagsaritaan mi nga da merienda. Ay kat ibagam akan ni Pari Badong. Ay huwin man. Kabadong, umasidag ka man ditoy. Hapay Maray, madama nga gipukpukaw iti maangay a meeting inton Sabadaw. Naynayunam mo ti ipukpukaw mo. Kasano ko manay na yunak Maray? Nangagme ka ni Maribana nga ipukpukaw mo nga da merienda. Kasano nga jitangdan kaw no awan tao amapan? Ay, lin na inganday to yan Maray. Saan amabalin ang malibre ti serbisyo? Sa anak amapan iji bangkag inton bigat, bakit? Apay asaan ka amapan? Kitagmula kan? Mapanak makimiting di ta barangay hall. Kakaiso na nga da merinda. Ay, adan merienda nga itid na? Nangag ko nga impukaw ni Tata Badong. Ay, kamapanak mga ruda na. Ibagam kini nanang mau, dagiti kakabsat mau, dagiti auntie kan uncle mau, kan amin akakabagyam. Intay makimiting. Kapitan, napuno da ito'y plaza iti tao. Uwan nga raw, nagadutibay. Ay, adama ka no nga min merienda. Kasta ti impukpukaw ni Kabadong. Day taga raw, iso akapilitan nga agpamerienda tayaw. Isos, sumunga din ni Kabadong. Umay na sa alaon ti sweldo na. Manungay ti itid mo at ang dan na. Kanagaduma ti may at tao. Sanga ribaw, dua ribaw, Tatabadong. talo ribaw. Dakes ka na, unog bilbilang ka iti kwartam, dito itong nga ti kalsada. Hapay kumada guys. Kasapula nga rod abilangan day to sildaw. Kasanungay no maipadugmam ka, uno madungpar ka iti lugan. Ay, aglisya ka. Dakkel sa ngamin day taintad ni Kapitan natangdan mo ah. Ay, adamit Naga daw tinakimiting. Nalai nga gayam nga gipukaw. Adan to pa nga ta sumaruno a meeting. Damagamang ka ni Kapitan. No anyan to man ang tipa meriendada. Ay na, Kapitan! Namaysaan na kayo ni Tata Badong. Ang sana bale, taadumot tinaayaban na ang makimiting. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.